Tripura notice TV no nai tongnai ani rangsang ni takuk tei bukuk sorongno norokno haina hai Tripura notice TV channel ni faising tei jotono no ani khapang ni hamjangma tei khulumung yapharu tini ang norok bai haina hai nukjak phaipiuka tini norok bai nukjak phaimani main uddession ko mose norok salbrum brum no ani o channel ni bising tei politics rong ni kok rong no khana ni akai baisu kana ba baksa khana tokjak liana soi bini channel tei politics ni kok bang sawo rajniti kok nam sawo bonia bono tini neta rong ni kok rong no mangno sawo nei norok baksa akai baikina baksa khunju guda laibai liana ha baksa kwaisa woi ha khoksui kokma hai baksa angjak baikina kokrei phaidi ang tini norok ni bagai politics ni kongno tubulia ha kebno bo ang tini sejawai kok sanan bagai bo ang tini tubulia tamne hinke norok pulano saiman khana ani yagra bukhago asukjak ha baksan borok baksan norok sinina ba baksa ba sinia kona bini bumung ga MADHAN MOHAN TRIPURA bo belai kheno rsamong kreng tei bini khorang belai kheno ketui khaban takok tai buksong bo 2016 ni simi ha kaitoni samong bo khlai tongo kaitoni kogrong no bo piri tongo phaidi जों tini bini khoktei bini sakbai thang rsamong snamani bini or samurong no phaidi जों tini waisa khana layane khaban takok tai buksong norok khana na musungbai tamono khana musungkhai norok dakti fat comment box comment khai sinan bagai tapok di khaban takok tai buksong nga phaidi जों asuk panda no kolok khlaiawoi bini or samung khana laimung ni phaisingo teruk thanglaina engke norok pulan simi paithak jora norok o bidurno choyawoi norok nai tongbai jadi nga phaidi जों bini or samung no tabuk khana lainai Suno kare sukhamai sansaro Subraji suno kare sukhamai sansaro Taike kare mohai hangang magana Taike kare mohai mayakana Taike kare mohai Taike kare wahai mayangana Salga saltan salgra salsi Nai tugai nai bo Salga saltan salgra salsi Nai tugai nai bo Manggala korok sabo Asuke mayangana Wahai kekere Manggala korok sabo Asuke mayangana Wahai kekere Sengsani hamdang maroni Sabsake na pai kemai hango Subrai jisuni hamdang ma Bini khairong mamayan Ngolong no tong paina Pai tanggela Sengsani hamdang maroge Sabsake na pai kemai hango Subrai jisuni hamdang Bini khairong mamayan Ngolong no tong paina Pai tanggela Subrai jisuno kare sukhamai sansaro Subrai jisuno kare
संसारो बायदि तेरे महाय माया गना बायदि तेरे महाय हमजा मांगना बायदि तेरे महाय माया गना बायदि तेरे महाय हमजा saltan saudra salsi nai to ginai bo salta saltan saudra salsi nai to ginai bo mangala khorok samo asuke maya gana wahai kitre mangala khorok samo asuke maya gana Engke khabani takhuk tei buksong bahai ingjak bakhe norok bini oru samung rok no khanawi norok tomuno bini oru samung rok no khana tokjaka engke hamjaka engke ba norok video ni comment box o comment khai sahonani tapok wajadi tei tomuno norok teibo bini ketal ketal rusamung bini sak bai thangbai swnamjak oru samung rok no norok tomuno khanana musungui tongkha engke Biduni skino ani WhatsApp number rijak tongo norok o number tui norok ano text message khlai hormano khaban tahutai buksong engkai tini resamung panda orono ang muthaka bosang salo teibo bini resamung kotal kotal rokno ang tubui phanai norok naisingui tongdi norok salbun burum no o Tripura notice TV channel bai norok korongui tongdi tei nai tongdi khapani takhuk tai buksong engkai paithago norok no jotono no khakufur tei khapangni hamjangma tei khulumung yafaro